Tere, kui sa tahad näha tänast pommellipäeva episoodi ka videokujul, siis mine 2v2v2v.patreon.com/pommellipäev. Et kui sulle lakke passimisest ei piisa või sul on täiesti üle visand see, et sa teed midagi kasulikku samal ajal, kui sa kuuled seda taskuheling mine persse podcasti, tahad näha ka, kes selle ilusa muheda tänase episoodi puhul veel veidi täis hääle puhul taga on, siis puhul selle näo taga on, hääle taga on, siis 2v2v2v.patreon.com/pommellipäev ja saad ka alates 23. episoodist kõik episoodid ka videokujul vaadata ära. Aga nüüd lähme ilusti taskuhelingu mine persse podcasti juurde. Hallo, tere päevast ja pommellipäevast, tere. Selline see siis on, kui me ilusti vaatame siin asjad üle, sest et eeltööd ja testimisi me ju ei tee siin. Jah, kõik on nii nagu peab, loodame, et püsib ka niimoodi. Ja lähme tagasi juurde. Ma olen veel veidi täis. Ma ei tea, kuidas see juhtus. Ilmselgelt tean sellist jõid palju veel. Aga see ma enda arust ei olnud nii palju üle joond, et ma kaineks ei saaks 7 tunniga. Nii et hakkame siis vaikselt vaatama. Noh, pagan küll. Nii irooline mindfulness reminder tuli. Kuule viitsid, äkki mediteeri veits. Ma hakkangi mediteerima siin oma pohmellipäeva kuulajatega. Vendime nii pidi hoopis. Need kuradi mindfulness appid, noh, ma ei tea, kas on need üldse minu jaoks. Alguses tundub tore. Täna ma peangi otsustama, kas ma võtan ühe appi aasta subscriptioni endale või ei võta. Sest et saad jälle mind reklaamiküüsi, sest et seal on mingisugused Nick Offermanid ja Matthew McConaugheyd räägivad unejutte, mida mul on väga vaja, sest et varsti ma ei saa enam akend lahti hoida, sest läheb liiga külmaks. Magamistoas siis ei tule linna müra sisse, siis on full haud vaikus, kui ma magama hakkan jääma. Ja olen saanud aru, et mul on vaja mingisugust soga häält ja soga teemat kogu aeg, kui ma vaikselt tahan unne jääda. Nii et suvel ma olen magan nagu beebi, sest et akend lahti mingisugused täielik värdjad munnid, Bentley kimajad on öösel linna peal, mingid rolleri idikad lihtsalt litivad seda, mis see seda on, kaasi. Tahtsin nüüd pedaali, aga mul ei tulnud meelda, mis selle nimi on, see, mis sa motikal tõmbad. Pidet, mitte pedaali, vaid pidet tõmbad alla. Ranne käib nagu tiinekal poisil kogu aeg üles alla. Ja suvel ma olen tänu nendele saan magada, sest et see loob sellise mõnusa aura. Juba meelest läinud kõik. See akn lahti. Tuli reminder sellepärast. Jah, just. Nii et täna ma pean otsustama, kas ma maksan aasta subscriptioni. Kirjutage siis matisetnaan.ee suurelt caps lockis. Ära tee seda! Või et jah, kindlasti tee ja soovita oma app ka. Ja ütle, kui mõni on täiesti tasuta. Ma tean, et Sam Harris oma saab vist tasuta, kui sa põhjendad tal ära, miks sul raha ei ole, et maksta, mis on juba geniaalne süsteem. Iga asjaga võiks nii teha. Käisin nüüd. Siis kui mu esimene tüdruk sõber abiellus, mitte minuga. Kolis Londonisse ja siis abiellus, siis ma läksin ta pulma. Ja siis oli veits tühja vaja seal panna, sest et mul ei olnud, ma olin nagu ainuke sellest kambast ja ma ööbisin hoopis mujal. Ja väike pulm oli, mina olin ainuke mingi heidik seal kambas. Selleks, et aega võits parajaks teha, siis ma läksin enne pulmal eelneval päeval, läksin või järgmisel.
läksin vaatasin Londonis paari open mic'i. Stand-upi open mic'i, ma ei mäleta, kas ma ise siis tegelesin sellega või käisin niisama. Ai, siis ma ei tegelenud. Lihtsalt näed, oledki siuke sneakilt vaikselt käid vaatamas lihtsalt. Käisin vaatamas seda värki ja seal oli sama süsteem open mic'il, et piletit ei olnud, võtad paar jooki võibolla no, viisakusest ja siis väljudes tuleb üks see ürituse korraldaja host, võtab väikse ämbrikese ja jukse peale seisma, et kui sul on mingit rahi veits visata, siis viska sinna veidikene rahi. Mina läksin täiesti paanikasse, sest et kus ma olin? Oota. Võt, Sam Harrisega jõudsin siia. Vabandust, ma täna pean siukseid backtrackimisi tegema, sest mul ei ole veel. Aju on täiesti sodi veel. Sam Harris appi saad võtta nii, et kui sul pole reaalselt raha seda võtta, mediteerimise mindfulness app, Sam Harris oma, ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Kui sul selle jaoks on raskused, et seda eest tasuda, siis sa saad kirjutada neile mingile väga avalikule e-mailile. Kõik e-mailid on avalikud, mida vittu sa räägid. Ja põhjendada ära, miks sellel ei ole raha selle jaoks ja siis nad äkki annavad sulle tasuta selle läbi. Geniaalne süsteem, sealt ma jõudsingi sinna open mic jutuni, et teil oleks ka selgem asi ja mul endal eriti just, siis räägin niimoodi. Vaatsin open mic ära, nägin, et tüüp bucketiga läks ukse peale ja mind valdas paanika, sest et mul ei olnud sul raha. Ja siis selles mõttes lihtsalt mööda minna nagu normaalne inimene, sest see on annetuspaket, annetama ei pea, ma käin Tallinnas nagu nii vahel käid mööda inimestes, kes kerjavad ja siis noh, ei anna iga ühele ju. Noh, ma olen siin väitnud, et ma olen veatu ingel, aga mingitel hetkedel ma kahjuks ei ole. Ja selles mõttes lihtsalt paketi vennast mööda minna, ma läksin ta juurde rääkima, et siin, hey, great show, yes, I enjoy very much this show. I'm sorry, I really no change have. Can I get go back and get pay with a card or I only have on this card some money, so ja tüüp oli essa lause pealt, lihtsalt ütles thank you. Ja oli juba lahkunud sellest vestlusest, aga ma jäin sinna lihtsalt seletama nagu mingi täielik idioot. But really good show, but I didn't know that, you know, sometimes I wanted to, I would like to give the money, but really no cash that I don't have. So maybe next time, I come next time, really, I promise I come next time. Mindfulness appi. Reminderist siis selline väike kõrvalpõige, mõtlen kella ära üldse. Mul on selline pohmeelipäev, et ma lihtsalt räägin, et praegult salvestamise hetkel on kell, minu jaoks on kell 1, siis oskate panna selle konteksti. Ma väikest introt ei teinudki. Kuulate taskuhäälingut, mida pärast see podcasti pohmeelipäev Mattias Naaniga. Pohmeel on kõva ja sellest me hakkamegi nüüd rääkima. Kell on 1. No, ma ei tea, kas ma veel täis olen, aga ütleme nii, et rooli ei läheks. Oluliste valikute ette ei satuks. Isegi jalgrattaga ei sõidaks, poldi tõuksiga veel vähem. Ma ei julgeks jalutada ka. Ma saaks jalutamisest ka praegu vist trafi ja võtaks jalutamisload ära. Võtta kui kõik lapsed maailmas peavad tegema umbes mingi 2 kuni 5 aastaselt. Näitab, kui palju ma lastest tean. 2 kuni, aemikus 1 kuni 5 eluaastat peaks kõik lapsed tegema käimisload ära endal. Koolitused, käimiskooli eksamid. Ja argis regavad ennast ära ja siis
mingisugune argi eksamineerijad peavad lihtsalt mingisugune 20 pässi ära kontrollima. Kas see külgboksi oskad ka jalutada? Oi kurat, ma eestakaadil libisesid, ma kuksin maha, räägid väikselt teemele. See on see sisu, mis sa räägid, aga ema kuuleb ainult. Häusepä, essa, patska paat, mida paat, tõta patata, liida patata, teha, sa pää. Mida paat, paat, Ma kukkusin estakaadilt maa ja siis ma kukkusin eksami läbi. Ma pean järgmine kord minema riigilõivu uuesti maksma. Täiesti perses. Kaua ma teen neid käimislube? Vahtra lähed kuklas, kui said kaks esimest aastat, kui käima. Ei. Mina ei julgeks isegi käia täna. Niivõrd aeglaselt on see alkohol mu kehast täna väljund millegi pärast. Proovime jõuda selleni, miks. Ainuke asi, mis ma julgeks täna teha, on see, et rääkida teie kallid kuulajatega. Saate siis veits pihku itsitada, et ta tegigi pool täis peaga selle episoodi, sest ma arvan, et mul pole kell 6 meeles enam, et ma tegin seda üldse. Mul on siuke pomel / veidi purjus. Keel ka pehme, täpsem kõrv kuuleb ära, pass on ilusti madalam kui tavaliselt, nii et see reedab ära. Nii et tagasi juurde juurde päris pomelli päev on ki. Suudaks ainult diivanil täna olla. Ei julgeks isegi mitte käia. Kohviga jäid. Sul on need C-kategooria käimisload. Saad limbat teha. Ainuke inimene, kes võib limbat juhtida, on inimene, kelle on C-kategooria käimisload. Limbarongi siis ma mõtlen. Siuks pulli tuleb. No, selline pommelipäeva pull on. Issand jumal, no. Ära lase küll minna sellel käimislubade teemal, see on nii hea teema. Oh, jumal tänad, kui sa veel kuuled, suur aitäh sulle, et sa pole ära pand selle fucking ila peale juba ammu. Sest et Mr. Loba Loba on puldis täna ja lihtsalt ei jõua selleni, et mis siis oli, mis sa siis jõid, miks sa nii täis oled. Lihtsalt kogu aeg ajad vaikselt käsi püksi ja hõõrud seda pehmet peenist, aga lihtsalt ei ütle, mis sa siis tegid. Vaikselt õrritad käsi siis jälle välja, siis vaikselt jälle õrritad käsi jälle välja. Täna pole see päev ja siis ei räägigi ja praegult selle paralleeli toomine on samamoodi teema pikendamine. Nii et Mattias, mis taimpna, asu asja kallale. Oitu, kas seda saab kunagi minu vastu kui kasutada või? Need pohmeli päevasid. Ma olen nigu nii see nõrk, kes läheb mingi 50 aastased poliitikasse, et küll ma tean, kuidas asjad käivad. Küll ma tean. Ma olen ju olnud veidi elus. Äkki tegingi omale sellise hea teene, et rikkusin enda jaoks selle võimalus ära praegu. Või noh, selle 2020. Aastaga, kui siin meil see pomelipäev on käima läinud. Sest et õnneks on see, et ajakirjandust absoluutselt ei huvita asjad. Siit oleks juba, ma ei tea, kas või musu kohta saanud igasugused artikleid kirjutada kui kedagi kotiks. Aga minu mõelest täielikud idioodid, kohalikud ajakirjanikud, kuula kas või tussisööjad, kuula või miks iganes podcast armastusest, kust käivad inimesed rääkimas, puistamas südant täiesti avatult rääkimas ja nad ei tee sealt nupukesi, nad teevad fucking uudise nupukesi, tehakse mingisugustest instastoridest, et me veidi nägime Ada Nelke uut boyfriendi kuskilt nurgast. Ada Nelke. Nägime veidi tema boyfriendi. Oh yes, kolm uudist saab siit pigistada vähemalt. Aga mingisugune Mihkel Raud käib kuskil
Erilaspesa podcastis räägib kokku kahes episoodis käibist, räägib kokku mingi 3 tundi juttu, mitte sittagi sealt, mitte midagi ei võeta sealt. Või siis kõikide iidol ja suur eeskuju Mattis Naan käib päiksejänkude podcastis lobisemas külalisena. Mit midagi, video ka olemas, kuidas ma tunnistan üles igasuguseid asju seal, kuidas mul on rahaga perses ja mis iganes krediitkaardi võlad, mis mul on olnud. Ei ole, seal ei ole Aada Nelke boyfriendi näha. Õnneks, ehk siis point oli see, et miks, mitte, et miks sellest ei kirjutata minu puhul, vaid et see on hea. Teiste puhul veidi on kahju, sest et tõesti nagu väga palju kuld infot jääb lihtsalt nii-öelda mainstream meediasse minemata. Nii et tegelikult tahaks teada, kui sa oled ajakirjanik ja kuulad seda, kas seal on mingi väike etikett, et podcastindust ei võeta kui nii-öelda päris asja ja siis või neile ei taheta anda exposureit või? Et ütleme, et kui, ma ei tea, Eesti president läheks tussisööjate külaliseks, nii. Ja siis oleks ka nii, et mitte ühtegi uudist. Mitte ühtegi uudist, sest et podcaste meie ei edasta. Me ei võta sealt infot. See on kõige madalam formaat. Sealne info ei ole meie jaoks millegi väärinena. Ja aga president käis tussisööjate podcastist, kuule. See ikkagi ei tähenda meie jaoks mitte midagi meie kui kõrgharitud ajakirjanikud. Me ikkagi vaja leida päris allikatest ossa perse Aada Nelke boyfriend ja meids näha või? Näita! Kohe story siia! Esilehele! Mis asja sa? Kuule, jää vait, et Kersti käis tussisõjates. Kuule, ole vait, no. Vähe kotib või? Aada Nelke boyfriendi oli ühe stoorist näha veidi. Jesus, prioriteedid, no! Kõradi, Kirsten Kivi. Mis putsi küll kedagi koti, et Kaljulaid käis tussisööjates? Et kas see võib minu vastu toimuda, kui ma lähen poliitikasse kunagi? Tõenäoliselt, jah, väga, väga tõenäoline. Praegu keel pehme, issand jumal, praegu riigikokku kandideeriv 55-aastane Mattis Naan ulpisid pinnale tema 2020. Aasta podcastid, formaat, mis nüüdseks on välja surnud, tema podcastid, kus ta räägib purjus peaga sellest, kuidas ta paneb lihtsalt pihku. Nii et seda meest ärme vali riigikokku palun. Tema jõi avalikult tunnistas, et ta on joodik, tunnistas, et tal on alkoholiga probleem. Miks me teda nüüd peaks usaldama? Palun, boikoteerime Mattis Naani valimist. Palun. Oota. Kuidas ma fucking jõuan nendesse kohtadesse? Venitan seda ja fucking saada nelke tuli. Et kas see tuli või mu vastu tõtta? Vabandust, ma... See on selline episood. Ma panen selle kirjeldusse ka tagant järgi, et kuula ainult siis, kui sul endal ka pohmel on. Muidu sa lihtsalt lähed niigi fucking ketasse, ma arvan. Et kuidas sellel vennal täielik puudulik mälu on, kuidas ta ei suuda sõnu öelda, kuidas ta ei jõua ikka selleni, kuidas ta siis täis ei ennast lihtsalt venitab seda väikest kondoomikest. Ja ei räägi ka nagu väike laps, kes proovib juttu lõpetada. Ja siis me käisime ja siis me käisime. Ja see, et sa oled mingi lapse teema tood, see on ka juba venitamine. Räägime asjast nii väike segmendi kõllike vahele. Te kuulate taskuhäälingut Mine Perse podcasti, kus mille eestvedajaks on teie liider ja eeskuju inimeseks olemisena. Esimeseks olemiseks Mattis Naan, pohmelipäev Mattis Naaniga taskuhäling Mine Perse podcast. Ja mis me siis jõime? Me algas niimoodi. Käisin, tegin Kaarel Nõmmikuga väikse erakeika.
mis oli siuke perfektne koht esinemiseks, oli rattavõistlus eile suur kuskil siuksel spordikeskuses seal Pärnu kandis. Seal väike vallikraav ja siuke lava, statsionaarne õnneks lava. On lava ja siis on mis on lavast siis nii julged 10-15 meetrit on tühjust, et noh, et saaks nagu rahvatantsijad saaks tantsida, kui selline üritus peaks seal kunagi toimuma tühjust ja siis on väiksed pingikesed lähevad mööda seda nõlva üles niimoodi. Siis autasustamine on ära kuuleme juba Kaarliga backstageist et autasustamise suurim probleem on see, et mitte kedagi pole kohal kõik on kohe ära läinud pärast rattavõistlust ja siis on, et jes, siit tuleb midagi väga head rahvas suunati sinna vallikraavi istuvad siis niimoodi 15-10 meetri kaugusel inimesed väga hõredalt, sest et enamus inimesi läks ära, sest sa tulid rattega sõitma mitte mingit pulli ja rokki kuulama pärast meid oli Sibul Vein, sellepärast mõtlesin rokki ja siuke, lõpuks oli tore mul lõi mingi tiiva välja jälle enne seda keikat, sest see keika tuli Kaarli kaudu ja siis mulle meeldib hakata prima donnatsema alati, et kuidas siukses kohas ongi. Kuna, no, ma rääksin, et ma ei taha tulla siia, miks sa mu veensid, et ma tuleme siia esinema? Sinu süü on see, näitan näpuga sõbrale, mis on sinu süü, mida oleks praegu kodus. Jah, aga... Oh. Nii, seal keikal olin ära. Olime seal keikal, sealt kingiti kaasa üks väikene joogike, see, mis ühes on Kaarel pani raiderisse, et ma ette selle võiks viiskit panna, pandi terve pudel. Nii, aga selle terve pudeli peale teeme väikse pausi korra, lähen täidan oma kohvikruusi. Ja kohvikene vaiks täidetud. Võtsin ka väikse amsu, et saaks kõikidele, kellel on see foobia, mis väidetavalt on minu elukaaslasel, et kui keegi märub sinu kõrval, siis püha viha tervesu keha on halvatud püha vihaga. Sellepärast ma mõtlesin, tuli see iljuti meelde, et mul tal on selline, kohe jõuan tagasi sinna, tõesti vabandust, ma niimoodi lihtsalt väldin seda juttu millegi pärast, sest kogu aeg tuleb millegi vahele andestust, see ei ole isegi hea jutt, mis ma vahele segan või mis üldse tulemus on, see on lihtsalt tavaline pomellipäevi joomislugu nii et teie millestki ilma kui ma kohe sellest ei räägi mul oli täiesti meelest läinud see, et minu väiksel kallil musul on see väike foobiake Aga no see on sama ebamäärane kindlasti nagu minu see, kes see saatis mulle, keegi kirjutas selle foobia nimega, see suurte asjade foobia. Täpselt sama ebamäärane, et sa võid öelda, et jah, mul täitsa hakkab veider siis, kui ma midagi sellisele mõtlen. Ja siis mõned veidi skeptilisemad inimesed on, aha, see on ju lihtsalt suur asi vees, loomulikult see veids kardad ju. Mis nüüd kõik peaks peakat hüppama selle peale, kui nad näevad suurt asja vees või. Loomulik. Sa ei pea defineerima, et sul mingi foobia on. Kardad erilasi või keegi ei taha sutsata saada. Võibolla jah, tõesti, meil tava inimene ei lähe krampi selle peale, aga no, selle ei ole mingit foobiat, kurat. Rakkasin mingi, mul on foobiate CV on päris pikk. Tere, saame sõbraks. Ma olen päris eriline inimene, mul on väga palju foobiaid. Et kui oled foobia skeptiline inimene, ütleks selle närimisfoobia, mälumisfoobia peale võibolla ka, et kuulge võtke ennast kokku. Loomulikult see on lihtsalt tüütu sound, see on lihtsalt tüütu heli. Ära nüüd hakka mingi, või noh, sind ei häiri see heli, sind häirib see inimene, kes on otsustanud mäluda valjult. Ütleme nii, ütleks foobia skeptik. Ota.
eks ju, kõik, kes on läinud musuga tülli või isegi täitsa lahku läinud oma elukaaslasest, sest ta mälub liiga valjult, siis sellisel juhul on sul tark defineerida seda kui foobiat, ütled, see ei ole sinust olenev, et sa täielikult näffad, muutud täielikuks mõtetuks tiiva hooraks, siis kui sa, see käi siis minu musu kohta. See käib selle teie katki läinud suhte pihta. Et sa muutud täielikuks tiivaks, see hoor sealt võib ära kasuda, see oli lihtsalt tobe sõna, mida kasutada. Siis täielikuks tiivaks ja primadonnaks muutud, hakkad röökima karjumal, kule viitsid ära mälu, siis sellisel juhul on sul tõesti, kui sul on suhe on mängus, suhte püsima jäämine mängus, siis... Siis võtta see foobia omaks, lisase oma foobia CV-sse pohvi, mis need foobia skeptikud ütlevad. Ütle, et sul on foobia, see ei ole sinu teha, et sa niimoodi ärritusid nüüd siin teisipäeval. Ja palu ilusti vabandust ja ütle, et enam nii ei juhtu ja nüüd ma jõuangi sinna, et kuidas seda enam juhtuma ei hakka. Mis mulle meenutas, et mu musul on see foobia, meenutas see, et vist üle eile või üle eile. Vaatasime televiisorit söömise ajal, mida me teeme suhteliselt tihti. See on sitcome, kui meil kunagi lapsed on, siis me peame ise ümber õppima, sest ma seda ei viitsi küll teha, mis meil peres oli, et kell pool kaheks hakkavad kõik kodus võrsili vaatama ja siis rämedalt liitima lihtsalt võikusid mis iganes õhtusööke. Et sellist telku vaatamisrituaali ei tahaks, aga me oleme nagu vaadanud telekat üldiselt, kui me sööme. Nii. Või YouTube või Netflixi põhimõtteliselt. Tegelt, aga noh, telekekraanilt suva, Matjas, need täpsustused. Ja siis mul oli täiesti meelest läinud, sest et üks mingi hetk ta pidi kirjutama midagi chatis söömise ajal. Ma ütlesin, et ma panen siis seriaali pausile, sain ise edasi samal ajal, kui ta kirjutas. Ja ma suutsin teha kaks hammustust toitu ja sealt tuli juba selline pilk tuli sealt telefonist. Muidu oli täiesti omas maailmas, seriaali ei huvitanud üldse, trükkis ja minul oli vaja teha ainult ja tuli... Ja see on siuke... Mitte no, et kule viitsid ära tee pilk, vaid sealt näed puhast pettumust ja viha ja ärritust, sa näed seal pilgus ära. Eks siis vaste sellele, kui mina olen erilast, ma lähen täielikult krampi, ma hakkan tõmblema nagu väike laps, kes on, või no põhimõtteliselt väike vasikas, kes on esimest korda õuelastud, ma hakkan niimoodi tõmblema, aga mitte rõõmsalt. Ja lihtsalt jooksen ära täielik full paanika mode ja nii ja siis see musul vist ongi sama reaktsioon vaste, et tema ei kontrolli seda, mis kuradi saatana nägu tal pähe tekib ja saatana viha tekib, kui ta kuuleb, et ma mälun ja siis mul tuli meelda, ah jah, tal vist on ju see ma olin niivõrd õndses teadmatuses pikalt juba elanud, sest mul oli meelest läinud, sest et me üldiselt ju siis vaatamegi kogu aeg käib mingi elitaustal. Nii et kui sina oled peaaegu oma elukaaslase proovinud ära tappa noaga või röstervanni või lihtsalt kuidagi uputada või lihtsalt kuul pähe või kuul kõhtu ja siis jätata surema. Ükskõik kuidas sa oled proovinud oma elukaaslase ära tappa, lavastada ta enestapuks või midagi või sillalt alla visata või pankrannikule minna ja siis sidutada autosse kinni, valada alkoholi täis tema kurk kui ka keha, samal ajal kui sa oled talle unerohte annud 4 tükki ja siis panna auto põlema lükata see pankrannikult alla või noh, mingi siuke teine versioon, kuidas saaks teha või lavastada süüdi kellegi mõrvas ja ta läheb eluks ajaks vangi ja siis veel ütled, et on pedofil, nii et vangis pekstakse surnuks. Või no mingisugused variandid või no, et saadata hambaarsti juurde, kes tegelikult on neerukoguja näiteks või noh, tead, et on neerukoguja või no mingid sugused teised variandid või lihtsalt noh, lihtsalt kuidas mul said otsa või võimalused, kuidas inimest toppa
see näitab kuivõrd on top of my game ma olen Sest 10 versiooni suudad ainult välja mõelda kuidas inimest tappa ja siis saab aju otsa ja. Või siis liigume nüüd sinna kui sul on tekinud sama probleem mees oled või naine oled suva või seal midagi vahepealset on suurem teema seda ei puuduta on tekinud nii et sul tekib püha viha sa tahad mõrvata oma elukaaslase sest et ta kurat julges sinu lähedal mäluda nii et telekas veel ei käinud siis lahendus rikkusin just lausega selle suure pildi ära praegu sest et tahtsingi öelda et kui sul on tekinud kirg oma elukaaslane ära tappa iha sest ta mälub siis pane telekas mängima aga enne ma sõnastasin valesti selle mõtlesin et, et isegi siis kui telekas ei mängi nii et kohe juba andsin ette selle mis see point lõpuks oli nii et kuule seda viimast lauset ainult loodetavasti kuulesid nii et pane telekas mängima see tundub nagu kõige tobedam alates teleka tulekust komme mis üldse inimkonnal on see et ärme jumala eest räägi juttu kui me sööme vaid vaatame mingit telksi lihtsalt no samas see on tegelikult kui sa lihtsalt vaatad telksi siis sa nagu just kui raiskaks aega on ju aga kui sa teed midagi söömist samal ajal ja vaatad selmal ajal telksi siis ta on nagu ajavõit et võib nagu kahest otsast vaadata aga vaadake mis mõju sellel on iga kord kui on mingisugune suurem dinner kuskil mul on küll ebamugav mul on keha mälusse sees et ma ei vaatagi midagi kus me Ah! Lobisema peame me. Tõmba teise ruppana! Ui, ma hakkan rääkima suga me. Telekat on vaja. Nah, kui me siin üksteisel otsa vaatame ja suhtleme me. Tõmba get the fuck in. Vaata, jah, telekas käima. Kui sul on foobia. Ja sa oled tahanud oma eluga seda tappa. Suur hüpe tagasi sinna, et olime seal Värnuval erakeikal esinesime ära, ideaalne keskkond, kus esineda ja siis anti, sest Raideris oli kirjas, et ma ette selle võiks viskit anda. Ei, me ei teadnud, et me läheme sinna Kaarliga eraldi ja mina pean roolis olema ja sõitma tagasi üksi Pärnusse. Siis võtsin selle viskipudeli kaasa. Koju jõudes, umbes oli kell siis kell 9 või 9:30, koju jõudes kõigepealt palusin teiselt musult elus, ehk siis Kaarel Nõmmikult palusin vabandust, et ma selline primadonna seal olin, et jah, vend ikka, kuhu sa kutsud mind ja siis veel veenad ka, ma ütlen alguses ära, et ma ei taha tulla siuksesse spordi üritusele esinema ja siis sa hakkad kuralt veenma mind ja siis mina hea pehmo olen nõus kohe. Nikotiinipad ja paus. Keegi, kus kui me striimisin Counter-Strike'i, siis keegi tõid nagu teema üles, et need valged nii-öelda legaalsed padjad, nikotiinipadjad, et see ei ole tups üldse. Ma nagu kogu aeg olen rääkinud, et ma teen tupsu. Ja siis nüüd, ei, mis asja tups ei ole see? Aa, muidugi, tups on nüüd tubaka. Tubakas peaks seal see siis olema. Ja. Siis see on Niko Vadi. Sorry, panen niksi lihtsalt. Ma olen niksi vend, ma ei pane tupsu. Sorry, ma olen terve aeg valetanud teile. Nii et kui te olete ette kujutanud, et mul on mingit pruuni löga hambad täis eest, siis pigem ainult valget löga. Ja... Viski pudel anti kaasa esineviselt. Palusin Kaarlit vabandust, jõudsin koju on ju. Ja kohe väike viski sisse. Topelt viski. Nüüd me oleme siin, nagu me siin arvutanud oleme, 100 milliliitrit. Viskit oli vist 250 kalorit. 8 CL on siis äkki mingi 2 sotti umbes. Üks topelt viski. Väike toit. Teine topelt viski ja siis vaatan Instagrami, vaatan storiesid, mingi fetish on tekinud, et tahaks kõik storid ära vaadata, mis on täiesti ebatervislik. Vaatan storiesid ja siis näen, et üks
interneti või YouTube'i Star DJ Partyboy69 on Tallinnas. Mingi sõbra Insta storyst näen. See on tema sõbra kuskil kontori katusel. Kirjutan talle kohe, et oota, kas see on täna või? Sest kevadel oli mingisugune suur, korraks oli mingi suur ürituse promo, et Partyboy69, kõikest ei tea, YouTube'ist vaadake, Partyboy69, kokku kirjutatud. Üks Austraaliast, Britis, Austraaliast pärit Inglismaal resideeruv DJ, star, superstar. Et kevadel oli mingi promo, et Partyboy69 tuleb Eestisse, yeah! Ja siis oli full vaikus. Neil polnud isegi asukohta kirjas. Nad lihtsalt broneerisid ära, et millalgil tule Eestisse millalgil. Ja siis full vaikus lendas korants ka peale COVID-19. Ja tundus, et jääb ära. Ja siis ilma igasuguse, et hei, mingi teavituste või mis iganes sponsored posti isegi ei näinud kusagil. Lihtsalt, ikkagi toimub täna. Pidi vist Tartus toimuma, aga siis Tartus jälle COVID-19. The city of good thoughts got COVID-19 because of idiot. Ja siis toimus lihtsalt täna. Sõber ütles ka, et täna ongi see event. Panen listi vä. Ma ei olnud üldse arvestanud sellega, et kuskile välja minna. Absull ei jaksanud tegelikult. Ja siis mõtled, et Partyboy69, see vend on kahe aasta pärast kas surnud üledoosi või full superstar. Mulle on vaja see tüüp päris elus ära näha. Enne kui ta liiga suureks muutub või kui teda enam ei ole. Tui, sit nali mida teha, aga üldiselt noh, statistika on ka olemas. Ja siis võtsin veel ühe topelt viski, et tuleks energia, üks väike energiajook juurde kõrvale sinna ja sain teada, et nüüd on siis minek. Sain ilusti listi koha, ei pidanud isegi plekkima, sest et nii tunsad sõbrad on lihtsalt, et ei saa. Ja läksin, ajastasin niimoodi, et ajakava järgi kell üks pidi see main event siis olema, eks siis Partyboy69 set pidi olema ja kell üks pidi see olema. Ajastasin nii, et jõuan 1.05 kohale, väike delay on kindlalt, äkki saan isegi backstage saan talle tere öelda ja siis vaadata tema DJ seti / live. Jõuan kohale ja tema etteaste on tund aega delays. Ja mis on tavaliselt seal tagaruuvides on alkoholi, on inimesed, kes tarbivad alkoholi ja kui sul on väike nägi sotsiaalne klaustrofoobia, siis alkohol aitab väga hästi, nagu me oleme siin ilmselgelt ammu juba aru saanud, eriti minu puhul. Ja siis oli lihtsalt mitte midagi muu teend üle, kui tund aega juua seal lihtsalt. Olin alustanud viskiga kodus, seal läksin, võtsin ühe longero viski peale, mis on alati hea mõte, siis üks viinakokteil, suht kange, aga tsitrusega väga hästi ära peidetud ja siis edasi püsisin viina peal õnneks. Aga ütleme nii, ma tulin poole tema seti pealt ära, poole Partyboy69 seti pealt tulin ma ära, sest et keel suri enne kui meel, nagu alati. Räägid seal juttu inimestega ja siis saad aru, et sa nagu ammu pole enam kuulan, mis see Partyboy teeb. Lihtsalt ajad ila mingi uue tuttavaga ja lihtsalt tühjendad rahakotti paari selle asemelt kodus lihtsalt viskit juua. Seal oli reitsilt viina. Kolm kokteili vist, topelt kokteili siis viina peale ja üks longer on ju, kuigi tugev viskipõhi oli veel juba all. Poole seti pealt tulin ära sealt, põgenesin, sest et muidu oleks läinud veel ulemaks asi. Ja
ja siis hakkas nii halb just. Pommil peaks sul õbus olema. Kuidas ma tahaks olla 19 jälle? See on snuusist, täiesti vers. Snuusalt ära, siis on juba. Põgenesin sealt, täiesti täis veel, taksasõitu isegi praegu ei mäleta tegelikult. Tulin koju, selle asemel, et minna kohe magama, et olla veidi rohkem selge peaga siin täna teie ees ja kõrvades. Panin lihtsalt, valasin oval viskiklaasi täiskodus, püsti isegi ei seisnud peagu. Rääkimata rääkimisest õnneks musu juba magas. Istusin siia samma laua taha, kus ma praegult salvestan seda Bondcamsti. Hakkasin vaatama mingit Netflixist mingit conspiracy theory, mingisugust assassinationsite osa. Väga põnev, kuidas Bobby Kennedy mõrvati on ju ja CIA oli selle taga oma Manchurian candidate see, mis see sõna on, ei tule meelda sulle. Meetoditega, Manchurian candidate meetoditega, mis see sõna, seal on see project Snapchat. Vaatasin seda, leidsin mingisuguse Hiina toidu, mis ma enne olin tellinud endale, sõin veel seda peale, reetsilt mingit kevad rullelitid sisse, nagu mingit täielik loom ja ikka väike triiki klaasitäis viskid ka, siin on see klaas mulle alles. Täiesti tühjaks aurend juba. Lihtsalt vaatad seda mingit tokikest. Arvasin, et kindlalt on vaja partyboy 69-le kirjutada instasse ja saata talle videot personaalselt, mis ma eile tegin. Väga lahematjas. Instast ei saa kustutada ka siin. Lihtsalt kaanid peale kodus veel. Ja ma 3-4 paiku äkki vilast läksin magama. Kell on praegult minu jaoks 1:30. Ja ei ole saanud kaineks. Magasin maskiga, unemaskiga, mis tähendab, mis mul tavaliselt võtab mega lihtsaks pohmellid. Aga mul polnud aimu ka, et me nii kuradi palju jõi neile. Pomeil peaks olema lõbus. Pomeil peaks olema lõbus. Issand jumal, maks nii halb. Aga see ongi. Ongi pull. Väike sõike jackass. Jackass vibes. Peal. Vittu küll. Ma arvasin, et pomellipäeva Mattis Naaniga podcast ei saa minna rohkem sisu tühjaks, kui ta on olnud seni. Suutsin ennast üllatada ja tõestada teile, et see on täiesti sisu tühi. Tänane episood me pole mitte sittagi rääkinud. Mingisugust käimise autokoolist olen, käimise koolist olen rääkinud. Foobiate skeptikutest olen rääkinud. Kõik selleks, et jõuda siia, et mis sa siis jõid, et sul nii sitt on olla, Mattias. Et sa peris ees. Pean veel minema kuskile hängima täna. Oluliste inimestega. Ma ütle kellega, siis äkki nad kuulevad ja siis nad nii kui nii näeks läbi. Mis need alkomürgituse tunnused võivad olla? Siis ma peaks ikka olema kettind juba ammuvist ja värisema kuskil ja tõesti nii, et ei saa liigutada ka. Aga mul loba jookseb nii, et hea pull, hea pohmel, oleks me 10 aastat noorem, ma sülitaks maha ja oleks praegult kuskil juba mängis discgolfi kuskil. Tikis ja noka, mits sirge nokaga viltu peas ja hea epik
pohmeili jäng kuskil. Matkad olid kaasas ja kohe positiivusele. Valisid endale veits loomupärasema pohmeili veetmise lahenduse ja lihtsalt tühjendad oma salve vaeste kuulajate pihtana. Vabandust, siiralt palun vabandust tänase episoodi eest. Ma olen teeldud siin, ma olen proovinud teha seda väikest kannapöördekest siin, et ei tule rääkima, kui ma olen veel veidi täis. Aga siis mõned ikka kirjutavad, et ai, see on väga lõbus kuulamine on see, kui sa oled täiesti pohmellis ja päriselt täis veel, või noh, päriselt pohmellis, törtsuke täis veel. Ja siis isegi kui see on sellest unikust kuulajatest, kui see on üks inimene, kes niimoodi on mulle kirjutanud, siis mul on nii, et okei, rahvale meeldib, kõigile meeldib see seosetu pohmeili jut, nii et sealt tuleb selline võlts enesekindlus sellist asja teha, nagu see tänane fucking ila ajamine lihtsalt. Oleks võinud magada veel edasi ju lihtsalt. Aga ei, rahvas tahab, sest üks vend ütles, et talle meeldib. Aga täna on mul jälle selline habras olla veidi. Nii et kui sul vähegi on sõrmi, kui sul ei ole kõndid käed, kui sul vähegi on sõrmi, kui sul on kõndid käed, sorry, vabandust, et ma sellise asja üle nalja teen. Kui sul on sõrme, et kirjuta mattis@naan.ee, ütle siis viisakalt, et tõepoolest äkki sa veidi nagu sirgemaks enne kui sa hakkad paned mikri käima. Või siis kirjuta just, et vahelduseks jumala hea sogaga kuulata. Sellepärast seda ma lootsingi. Eelmised saated ongi läinud liiga korrektseteks juba ja mind see tead häirib. Sina oled ikkagi olnud Eestis lipulaev täiesti ebaprofessionaalsuses, Mattias. Nii et palun hoiame seda masti ikkagi masti lipus, et lippumastis, et ärme liiga struktuuri peale mõtlesin Tasku Häälingus mine persse podcastis. Nii et saadki mulle toetavaid sõnumeid või e-maile mattis@naan.ee või siis kirjutage YouTube video alla või siis subige Patreoni patreon.com/pohmellipaev. Saad, seal on meil ka väiksed message boardsid käivad, nagu on see vana sõna. Ja näidake toetust välja, sest et hetkel on mul küll veidi ikkene keeruline. Mul on kuklas see ka, et varsti võibolla jõuab musu kohale koju. Nii et ma arvan, täna teeme nii, et ajan siin, täidan sitaveega teie kõrvad seni, kuni musu jõuab koju või siis kuni mul saab lihtsalt jaks otsa. Vahele ikkagi me ei väsi teid ära tänamast, kes te kuulete. Me nagu veedaks pohmelle koos, nii et kui sul on ka pohmel, siis palju õnne sulle. Loodan, et oled minust tõrtsuke noorem ja tervislikem eluviisidega, et sind pohmel niivõrd ei laasta. Aga samas, ma arvan, et kui sa jooks sama palju algsi nagu mina jõin, siis oleksid sa ikkagi paremas vormis ja seisus kui mina praegu. Nii et ma ei saa aru, kuidas mul nii sit olla on. Täiesti perses. Ikka on sit olla. Pean tegema asjada. Täiesti perses. Neljapäeval jõin ka. Sest et oli sõbra sünnipäev ja läksin sinna üksi, sest et musu oli Saaremaal. Samuti eile käisin üksi on ju. Mingi muster hakkab tunduma. Pole kunagi olnud siuke vend, kes väga üksi käib väljas. Nagu te olete siin kuulajalt ka aru saanud sellest. Aga tead, sõbra sünna oli, siis peab minema. Ja partyboy 69 oli, siis peab ka minema. Ja siis lähed kas või üksi. Neljapäeval, miks ma seda nüüd, neljapäeval käisin sõbra sünnipäeval. See oli siis
üldiselt siuke kamp inimesi, kellega ma hängisin rohkem umbes mingi 4 või 5 aastat tagasi või 6 aastat tagasi isegi hängisid rohkem, sest me jagasime kontorit ja käisime tihemini läbi ja siis selle sõbra ülejäänud crew oli ka selline, keda ma olen mega pikalt näinud. Nii et hästi tore oli näha. Aga jälle sotsiaalne väike klaustrofoobiake löi sisse ja kohe rahakotti tühjendama baari. Ja seal vist seal tegin selle nipi, et baarist võtsin ühe topelt viski, siis veel ühe topelt viski vaatsin, et oho, tulin piisalt vara, et kell on alles 9:30 ja teadsin, et selle lokaali kõrval, kus see sünna toimus, on ka üks alkopood. Nii et tegin selle mõnus alkoholiku lükke, et läksin, käisin korraks peolt, läksin välja, käisin alkopoes, panin jopedas, kus ostsin 1,5-liitrise viski endale, et pärast hea kodus veel edasi juua. Super, Mattias! Ja... Olin seal peol ja mingi 11 paiku tulin jälleselt ära, sest et reede oluline päev ja ütlesin kõigile vabanduseks, et muidu läheb käest ära, kui ma praegult koju ei lähe. Ja mis ma teen, kui ma koju jõuan? Plaks, kohe see poestust, et viski lahti ja kodus edasi jooma. Ehk et lihtsalt pidev ise endale valetamine, et kuule, ma lähen praegu siit ära, siin läheb liiga põnevaks ja liiga hulluks, siis ma tead, teate küll, kuidas läheb, meil olema siin kuskil äftekatel pärast ja läheb ilgelt pikaks joomik aga, ja siis põgened ära selleks, et üksi kodus edasi juua. See on hästi ju kõik. Siin ei ole probleemi. Siin ei ole probleemi. Kui sa kuule ja arvad, et on probleem, veena mind ümber, näita. Need kitsas kohad minu teoorias, et siin ei ole probleem. Näita, et ei ole. Kirjuta mulle matsendal.ee. Teeme väikse vestluse ja analüüsime seda vestlust hiljem. Käisin seal sünnipäeval, kus oli palju nii-öelda siis, ma ei taha öelda eelmise elu, vaid sõprusgruppidega üldiselt tekivad mingid perioodid valenevalt sellest, kas käitaga rohkem läbi, on sul mingid koostööd rohkem või värki. Või on ta lihtsalt nii-öelda see pika ja sõber, kellega ei pea isegi olema mingit koostööd. See kamp pigem oli siuke, kellega käin läbi siis, kui on midagi teha koos vaja. Ja nüüd ma tahaks kõikide kuulajate ees vabandada, kes tundsid ennast puudutatuna ühes episoodis, kui ma rääkisin sellest, et kuidas tunda ära, et su sõber on vanaks jäänd, on see, et kui ta toob sotsmeedia elu päris ellu. See oli siis see teema, väike callback, see oli see teema, kuidas mingi juustu video peale keegi tuli mu juurde ja tõi interneti elu päris ellu, see väga isa väljendiga, et vaata see video, mis sa seal tegid, panid Facebooki, vaata see oli päris lahe, et kui sa oled see vend, siis on näha, et sa oled jäänud vanaks kahjuks. Vaata see video, mis sa Facebooki panid, see oli hea, ma panin like ka sinna. See oli sul ikka hea postitus seal, kui sa oled kuskil ringis, hängid, klaasid käes, päris elus hängid ja siis tood sotsmeedia elu või interneti elu tood päris elusse, siis minu mõelest seni ma olen arvanud, et see on mingisugune väga vaimuvaeste inimeste moodus inimestega suhelda. Räägi päris elust, kui sa oled päris elus. Jäta sotsmeedia sotsmeediasse. Aga nüüd ma tahakski vabandada, kõikide ees, kes tundsid ennast puudutatuna ja riivatuna, et ma teen seda kogu aega, nüüd Mattias ei hinda mind inimesena. Olen saanud aru oma veast sellest teoorias, sest et ma olen ise ka see loh. Sain seal sünnipäeval aru sellest. Ma mingisuguse 4 või 5 erineva inimesega. No käid peol vaata, lähed sinna, räägin nendaga veits juttu, siis leitakse vabandus, et sinu juurest ära minna. No sellega. Ja siis valid teise gruppi, täiesti pigistad nende švami tühjaks, kuni nad põgenevad kuidagi. Ja nii edasi, umbes 4 või 5 gruppiga niimoodi rääkisin. Ja vähemalt mingisugusel 5 korral olin ma ise ka see loh, kes tõi
sotsmeedia päris ellu. Sest et ma ei olnud neid inimesi pikalt näinud, kogu info, mis ma nende tegemiste kohta tean, teadsin, oli sellest, tuli sellest paganama Instagramist ja Facebookist. Nii et üks sõber on arhitekt, S-aisena kohe. Ma vaatasin, et sa panid, ma vaatasin seal Instagramis, et sa paned seal oma teist maja püsti, on sul ehitusluba ka või? Vaatasin sealt Instagramis, nägin, et sul on see. See käib, et kuidas sellega siis on. Vaatasin seda, ma vaatasin, et teil on pandud ilus suke. Ja siis teise kamba juurde ma vaatasin, et te käisite mingid suvepäevad olid teil seal kuskil või? Tegite oma saatega suvepäevad või? Kus see oli üldse? Kelle juures te käisite? Ma vaatasin, seal oli jah, mingi tennise väljake asjad. Aga ma seal Facebookis nägin ja ma vaatasin seal, tema oli pand story, vaata Facebook storiesesse, sest sealt nägin. Ja lihtsalt terve aeg, sest et ei ole näinud neid inimesi iljuti. Ja lihtsalt kogu aeg räägid interneti teemadest. Selles mõttes, et teemadest, mis sa oled kuulnud läbi interneti. Ei ole seda, et kuidas sul läheb, mis sa eile tegid, oleks loomulik küsimus. Ja siis ta ütleb, oh, tead, eile olid suvepäevad. Loomulik küsimus oleks olnud ka see, et kuidas sul läheb oma maakodu ehitamisega. Sest ma tean, et tal maakodu, ilma internetit ma ei teaks, et tal on seal teine maja hakkan tekkima. Ja küsiks lihtsalt, kuidas seal läheb. Oleks loomulik, oleks see inimene, kes ma olla tahan. Aga ei, sa oled see loh, kes toob sotsmeedia elu päris ellu. Ma nägin seal Facebookis, et sa paned juba teise maja püsti, kas sul on luba ka olemas. Täielik, taun. Vaatasin, et te tegite väikse lahedas üks elektrimasti seal Instagramis, nägin, et palju õnne selle. Küsi lihtsalt, kuidas sul karjäär läheb. Vaatasin sealt Instagramist, et sa olid eile käisite mingil jahi peal kuskil või torus vähke püüdmas. Kuidas see siis oli? Küsi, mis sa eile tegid. Aga see on vist nii ära, et keegi ei ütle mitte sittegi. See on umbes sama nagu, kuidas läheb. Sama, mis sa eile tegid. No, eks ma olin kodus ja ärkasin sõin ja siis käisin korraks ära. ai. Vaikuse minut. Taas kui elingus minu pärast podcastis pomeli peab mõtsin aega. Nii et kõiki teie ees palun vabandust, keda ma siin eelmine kord mingis episoodis riivasin, et sa tood sotsmeedia elu päris ellu. Nüüd riivasin ise ennast ka sellega ja olen ise samasugune off nagu teie. Nii et nüüd ongi rohkem õigust puitu panna sellele. Sellele suht nõme komme on see. Leiame sellele koos lahenduse ja vist tegelikult leidsime ka. Kui sa tead midagi juba sõbra kohta tegelikult tänu sotsmeediale, siis ikkagi käitu nagu sa ei teaks, et vestlus oleks autentseb. Ja kui keegi sõber on pand hea tweedi või hea postituse tekstikujul, siis ei pea ka minema ta juurde ja ütlema, et kuule see postitus, mis eile Facebooki panid, see on hästi, oli hästi naljakas. Ma panin like'i ka. See share'i ta ei saanud, see oli sul friends only, nii et ma ei hakkanud. Ai. Kava see kestab või? Ma ei tea, kas ma jaksan täna rohkem. Täiesti perses. Ja ma olen nii idioot, ma näen praegu seda snuusipakki. Ma tean, et mul läheb kohe pea hakkab ringi käima. Ja ma lõpetan veel varem ära selle salvestuse. Aga keha lihtsalt on nii, et oh, snuus, paneks ühe. Ja ma panengi, vaatame, mis saab. Saate siis kaas elada. Palju õnne, väike pomeli jackass teile. Oh my god. Mida ma teen oma eluga? Mida ma teen oma eluga? Täiesti päris. Oh.
ma olen jõudnud järeldusele. Pikalt on läbi üks ajastu. Ajastu on läbi, kuidas nüüd sõnastada? No, naiste geisõprade, naiste usaldusväärsete geisõprade ajastu on läbi, sest et neile on tekkinud konkurent. Naistele, naiste ohutud usaldusväärsed geisõbrad, teie aeg on läbi, teile on tekkinud konkurent. Üks uus inimgrupp on tekkinud, keda naised usaldavad palju rohkem, kelle ees naised julgevad olla alasti, kelle ees naised räägivad oma sügavamaid saladusi, näitavad ennast kõige puhtamana või no avatumana, sõna kordus fuck it. Teile on tekkinud konkurent, enne oli teie kuldajastu, geisõprade ees naised vahetasid riideid, jumala fine oli kõik. Pihiti, käidi proseksi joomas, elu oli lill naiste usaldusväärsetele geisõpradele. Te olite ohutud, aga nüüd on tekkinud inimgrupp, kes on naiste jaoks veel ohutumad ja veel usaldusväärsemad. Ja need on hobifotograafid. Hobifotograafid. Ma ütlen hobifotograaf samamoodi, nagu ma ütlen inimeste sellepärast ütlen hobifotograaf, et kui sa oled nii-öelda netist fotograafi teadmised kõik saanud, siis palju õnne, sa oled ise seisvalt kõik teinud ja oled kaugele jõudnud, aga kuna mina olen siuke puidust peaga vanakooli vend, siis sorry, ma kutsun sind hobifotograafiks, kui sul ei ole paperit käes. Ja ei piisa sellest ühenädalasest filmimehe kursusest. Ja, aga see ei tähenda, et sa oled siit fotograaf lihtsalt terminoloogiliselt, mina ütlen sinu kohta hobifotograaf. Sest sa oled nagu see 5G vend, kes on poolteist aastat netist õppinud seda. Hobifotograafid on naiste jaoks uued, kõige usaldusväärsemad sõbrad. Hobifotograafid, kes nägid YouTubeist õpetust, kuidas panna ühele poole oranž valgus, teisel poole sinine valgus, sest nii näeb hea välja ja on cool. Ja siis teevad naistest pilte. Hobifotograafid, kes kirjutavad influencer naiste seinte või noh, messageitesse, et kuule, et teeme tasuta fotosessiooni. Naised on kohe, vava, see on hobifotograafe, kohe kahe käega oma usaldusväärsed geisõbrad minema, mul pole teid enam vaja ja laks kohe hobifotograafi stuudiosse, särk seljast ära, tiss, tuss välja, kohe, nii vä, sin ma võin usaldada, sa oled hobifotograaf, sina ju ei ole pervert. Sest vaata neid Instagramis, jälle, ma tean, see on täpselt tänu minu enda valikutele, on mu see explore page on täis igasuguseid semi-akti fotosid mingitest influenceritest ja samad need hobifotograafide kontodele lingitud asjad kõik. Ja seal on lihtsalt, sa lähed võõra mehe juurde, sa võtad alasti ennast, sest see on kunst. See on kunst. Nii ju võib, see on hobi, ta on hobifotograaf, ta on täiesti ohutu ju. Ta ei tule, sa ei ole, ta ei tee just sellepärast neid pilte, et alasti naisi näha igapäevaselt. Ole nüüd, noh. Pool aastat netist õppinud fotograafiks. Loomulikult ma võtan tussi välja kohe. Sobi fotograaf. Näed, et geisõber helistab, kuule, mis juhtus, on sul kõik korras või? Kõne kinni kohe, plaks, mul pole vaja siin täna, mul on üks hobi fotograaf ellu tekinud. Lihtsalt ma saan aru, kui sul ajad muutuvad, Mattias. Enam ei ole ajakirjad, ei ole enam sertifikaadiga fotograafid, ei ole vaja meid Aldo Järvsood kuskile pildistama. Sa saad võtta tüübi, kes on lihtsalt korraks mõtles, et kandideerib EKAS-se fotograafiasse ja siis tundus, et ei, siin on liiga palju mingit kunsti iva ja päris teooriat. Fuck it, ma teen lihtsalt kursuse kuskil. Ideaalis välismaal kahe nädalase, siis Eestis on kõik nii, et oh, sa tead rohkem kui meie, sa tead rohkem kui meie. Sa tead rohkem kui meie. Ja essa asjana kohe. Võite linkida YouTube alla või Patreoni alla või kirjutada matisetnaan.ee. Mis need põhikontod on? Mina tean, et on
vaata, mul ei tule meelda ükski. Ühesõnaga, mu explore page lihtsalt maandub unnikute viisi alasti pilte kohalikest Eesti naistest. Ja need on aktifotod, see on kunst. Aga kes teeb seda kunsti? See on fucking hobifotograaf. Ja naised kohe enne vahetasid riideid oma gei sõbra ees, kes on ohutus, tema ei tule ju käpärdama midagi. Nüüd lihtsalt lähed täiesti võhi võõra tüübi juurde, kes sulle netis kirjutas Instagramis, et kuule, et saad ühe voucheri. Näitad äkki ühte dissi äkki. Mingi, ma olen fotograafiga tegelenud poolteist aastat juba. Ja naised kohe taksa ette, kostüümid kaasa mingi 20 tükki. Fotograaf tuleb vastu, nii, aha, kostüüme, ei, neid pole vaja, ma teen ainult alasti pilti. Ma spetsialiseerun aktifotodele, siis naine on nii, et okei, okay, safe, tavai, kõik riided seljast kohe. Mingi valge seina järgi, teed ikka mustvalge pildi laheda ja piimavanni on sulve. Niimoodi, et veidi oleks nibu näha. Või no niimoodi veidi külje pealt, niimoodi, et ääs oleks väljas, siuke, nagu siuke voolujooneline keha oleks. Sest keha on kunsti teos. Juba veel ringiga mingi teise episoodi teeva juurde. Keha on kunsti teos. Testi neid hobifotograafi korra. Kas nad on ikkagi siirad ja ohutud inimesed? Igaks juhuks testi neid. Kui sa teed jälle järjekordselt alasti sessiooni, sest et sa tahad näha, kui sa 60 oled, ma tahan ju, et mulle endal oleks hea näha, milline ilus naine ma olen. Kuigi tegelikult sul on juba praegu need pildid instas üleval. Sa tahad lihtsalt näidata, kui hea keha sul praegu on kõigile teistele ka. Mitte ainult enda jaoks teha seda. Nii, testi seda hobifotograafi, seda ohutut uut hobifotograafi sinu elus, kelle pärast sa kõik oma geisõbrad oled minema visandama elus, sest sulle on tekinud uus usaldusisik. Hobifotograaf. Sinine ja oranj valgus. Vastakuti ja hakkame littima. Jah, särk seljast ära palun. Näita võits tissiga, muidu ei müü. Testi seda hobifotograafi, nagu ma enne rääkisin. Kui ta on siiralt kunsti peal ja teeb akti ja ta ei näe siin kui seksuaalobjekti. Imeline ulululetus tuli just. Kunsti peal ja teeb akti ja ta ei näe siin kui seksuaalobjekti. Võite sellest mingi autotune laulu teha, kui tahate. Vabalt. Testi teda, nagu ma enne rääkisin, testi, et sa oleks kindel, et see tüüp ei ole pervert, sa saad teda usaldada kohe, kui sul on põhimõtteliselt särk seljast, heal juhul mingid stringid veel jalas, kui on tuiska väljas, siis mine selle tüübi juurde, fotograafi juurde, siis kui ta oma hobivalgust sätib paika, oranji seal paremal pool ja sinist vasakul pool, mine ta juurde ja võta lihtsalt pane käsi nagu kubemele, ütle, et kuule, kui ma juba siin alasti olen, äkki siis võtan suu ka või, sest ma olen siin juba alast. Ja kui see on true head, hobifotograaf, kes teeb ja on ohutu, nagu sinu endised geisõbrad, kelle sa oled hüljanud, siis see tüüp teeb niimoodi. Eemale! Käed eemale! Ma teen sust ainult pilte, sinu keha on kunstiteos. Mul ei ole isegi kõva, mul ei läheks ka kõvaks, kui sa praegult hõõruksin 10 korda, sest et sina oled minu jaoks kunstiobjekt, mitte seksuaalobjekt. Minema siit minu stuudiost. Minema siit stuudiost, mida ma rendin oma sõbra käest, kes on päris fotograaf. Minema siit. Mina sinuga enam koostööd teha ei taha, mina tahtsin teha sinust ilusaid oranji ja sinisega aktifotosid, aga sina tuled mu mundi käperdama. Tõmba nahku siit. Ja siis sa saad sellele reageerida niimoodi, et teed. Vaatad talle otsa siiralt. Aitäh sulle. Seda ma tahtsingi, et sa ütleksid. Sina oled mõni uus usaldusväärne geisõber. Tere tulemast minu ellu. Jätkame nüüd selle tussi pildistamisega. Oi, ai, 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 ai. Siis sa saad aru, kui ta ütleb sulle... Eemale, ka ära siit minu stuudiost, ma tahtsin teha aktipilte. Siis sa tead, sa oled leidnud endale uue usaldusväärse sõbra. See hobifotograaf, kes ütleb, et no tavai, võta pähe siis,
püksid, vaata, hakkab ise juba pükse ära võtma, siis on sul täielik õigus panna ennast riided selga ja minna nuttes tagasi oma usaldusväärsete geisõprade juurde, kelle sa hülgasid, sest sa lootsid, et sulle tuleb uus ja parem usaldusväärne sõber hobifotograafi näol. Aga mine nende juurde tagasi saba jalge vahel, palu andestust, et sa nad hülgasid ja sinul nii ei vedanud. Sina veel ei saanud omale uut usaldusisikut kahjuks. Selline on elu, ebaõiglusi täis. Aga trend vaikselt läheb sinna poole, et kahjuks jah, naiste geisõpradel, kelle ees sai riideid vahetada ohutult ja märki, nende aeg vaikselt saab läbi, sest et on tekkinud uus sort supermehi, super ustavaid usaldusväärseid, siiraid mehi ja need on hobifotograafid, hobiaktifotograafid. Leidke nad oma lähimast Instagrami kontost ja saatke neid, mulle ka neid kontosid, siis saame äkki teha mingisuguse pikenduse sellest teemast veel. Ja väikse küsitluse, et kes neist on siirad hobifotograafid ja karjuvad eemale ja kes on täislaks perverdid, kes nägid läbi, et oh, aga kui ma näin hobifotograafina, siis äkki näeb korraks veidi tussi, sest ma oma hääle ja oskustega ei suuda ühtegi naist enda ees lahti riietama panna. Selliseks jätame selle tänase taskuhäälingu Mineverse podcasti viimase teematükikese. Tuli niimoodi siit see jah. Snoozist polegi veel iiveldama hakanud, väike longs kohvi peale, siis äkki hakkab, tegelikult on kõht ka rämedalt tühine, et ma pean lihtsalt sööma, tegema kiirelt mingi lisaune äkki ja siis saab seda pühapäeva ilusti nautida. Minge ikka, nüüd on see patreon.com/pohmeelipäev, Patreonide arv on nüüd kasvanud meil ilusti 8 peale, mis juba on hea, aga äkki saame selle kahekohaliseks selle numbri, nii et mine patreon.com/pohmeelipäev, näed tänast episoodiga videokujul ja võibolla hakkab sinna midagi veel lisama välja, aga vaatan, ma ei usu, hetkel on nii, et sealt näed video ja see on kõik. Lihtne basic asi, ma ei jaksa vist sellega tegelda, et on mingisugust 3 erinevat Patreoni, mis varianti ja siis seal neile mingit sugused asju lisad. Näed videot, kui lähed patreon.com/pohmeelipäev ja nii ongi. Aitäh teile kõigile, kes te olete selle juba, olete hakanud mu Patreonideks või toetajateks või metseenideks Eesti keelasvast äkki vä. Ja täpselt nii ongi. Mina proovin saada nüüd kaineks. Teie pange, võtke ka jalad alla ja tehke midagi kasulikku. Loodetavasti sa jalutasid terve aeg, kui sa seda kuulasid ja vanade aegade mälestuseks kõikidele, kes jalutavad või jooksevad või on üldse alavahalikus kohas seda kuulamas, siis kui ma jõuan jaani, siis tõsta käsi üles ja käitu nagu selleks täiesti normaalne asi, mida teha. Nii et kõik avalikus kohas jalutajad, jooksed, kõndijad, niisama. 3, 2, 1 ja käsi üleval hoia, käitu nagu see oleks normaalne, kõnni, jookse, hingelda, jaluta ja käsi alla. Aitäh, kui sa võtsid sellest osa, kui sa võtsid osa sellest julgelt, saada mulle Instagrami kapatu kontole või matisetnaan.ee saada pilt sellest, kuidas sa julgelt kätt tõstsid minu käsu peale nagu mingi Hitleri jugend. Kohe kui keegi liider ütleb, siis kohe teed ja siis saame koos see naerda niimoodi mõnusalt, et aha, see oli küll lahe, et sa tegid. See oli tänane episood. Aitäh, et kuulasid, tuhandendat korda ütlen sorry ka, et jälle täiesti täis olin, aga saatke siis toetavaid sõnumeid, et ma ei olnud täis, sorry, mul läheb sassi, et pohmeelis, full pohmeelis veel, niimoodi, et nagu rooli ei läheks ja kõndi ma ka ei julgeks minna, aga kui sellule meeldis selline autentne pohmeeli iba ka,
anna mulle teada, sest mul endal on väike kompleks, et see on küll mingi ajaraiskamine siin. Nii et kirjuta matsetnaal.ee või kirjuta YouTube või Patreoni või midagi. Mina siit kohalt tõmban otsad kokku ja aitäh, et kuulasid ja näeme ja kuuleme järgmine kord. Ciao!